barita asiniro hamadiamu do damina sien de batamata do nasirana Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Hatani di batana gabe barita naudi di hitai mana tersurat di 2 Korintus ayat 1 ayat 2. Ia raja buru-buru sian saba dum dibigi barita si Salomo Roma nasi datu Yerusalem neng masih do si Salomo marudang-udang mardongam parangan mas setongam tole itu akan nama musuh na khusus meragam do sere mas gudang do mata intan. Jadi dungsa nasi datu juru ni si Salomo di Papua matu ibana salut na di bagasan rohane. Jadi di paturang si Salomo tu nasi da sudi suku-suku na jala dang adong na buni nanggosa da sian rohani si Salomo na so pinaturang na tu nasi da. Jadi dung di ida raja guru-guru sian sabah staram ni si Salomo do bagas na pinaulineng tole si panganon di mejana tole partoding na kudur akan aposona tolip anagam ni akka parhaladona do pakai nasida toli akka sitahu angkurna do pakai nasida toli pertangguan nalah nakko tujur ni jahuba jadi hira natarmali to di nasida laus didok ma madok raje situng do habib barita na hubigi di luar tu taringot tu aturan nabi Nehemi do taringot tu habis terang dan yang diperhatikan rohak julu baritai bayi maroah tuson gawi di ida mataku hape ida ma nanggo satona dan di barita pun halak tua husian hina gurangi habis terami dilopoi habis terami do barita na hubigin mertua mahalak parhaladum mertua ma do akan aposom akan atotong marhalado dia do pamu pabigi-bigi habis taram inuji majaku badi batang namar lomo ni rohamidaho laho babaki toko tu atas abang sana bahen raja sikat ni jaho badi batang ay hulung rohani di batang mida Israel naik pawoton na duiro di salina ubay na di babakit ibanaho gabi raja kumong kumunasida mangulahong ukum dohot hati goran ido saha na dihamu donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga poda adong masada aman nama tua ima lau tu sada luat tapi di luar di mana nunga masai luja merdalan dungi laus male jalan mawas alai di idama di sada jabu dungi nung dapat teman jawi tupet jawi inata jabu mina baru laus ngulu nabe pas-pasan ma dungi di amat tanah metuima nunga lelik ibana merdalani jalan nunga mawas laus male terhibas do rohani hinata berbagasi mangalim minum do mabasi pangaronna dungin neng mulak ma amata nama tuai dido amata nama tuai ma mau lihat gurang alai dorang semula kau dido amata ima ahama si batu bakku diho budo batu bakku diho mahite tu kotonin nama rupani tapi arang di samping ni meja ni arang budong akaharotas didok amata nama tu ima bereng ma marite tu koton asai berekko sudi nari gicang ni meja ni narupani di arang akaharotas topet arang sakardus itor gabi hebeng sudi hola di lo takut tu harotas ini dungi didok amata omate na daong na tong songoni nona di kejangnya kami jauh di narapani kurang akapiring itor ilo takut tu piring inangit itor gabe mas piringi arong 5 dungi omate las maroham ni namata namatu ima dungi dido inakta ima dangi nahu pangido dan mas nyon nahu pangido
Lucakku ahinina tukok nema lirdiau teroma amata namatui bahasa jalong mutu koton asa hur besok tuh asa gabe mas nasa balgani colma adong mas lina terping sama amata namatui dia makadong asa hapos siam intermesyo main barita na mardonga pura main alay na yung beringot siya barita na mardonga pura ima marhiti waso nasido na nateida di bagasan turpukon ima dung tarbarita hamurao tarbarita habisuhon ni Raja Salomo ala idora no bagas taboto disudi barita do di buku na video terlumo bima nakadingani di buku 2 Kronika di hamorao do di habisuho di haristaran ni Raja Salomo terbarita do tu diat portibion jala bisido berengot tadi amat kadongan terbarita Mahamoron doha majuan lagi nongkoman Raja Salomo Roma ima songon ratu siwa mana ratu saba sahalak ratu namora jala bertiga-tiga rempah-rempah namora alai harak sipili di biro manang harak masuk mana dari batang orang terbukti itu ibana paling waktu habis oleh Raja Salomo jala gaya ibana sada tujuan asa berkomitmen iman di Jepang semua dikira main hamalon do hahibat ni Raja Salomo iman di rohana mir dapat tuma hut mapuan akar ragam ni kamas do siri aka inten ala nain Jepang do Raja Salomo di perjepangan do Raja Salomo tidak ma ratu siba mapakorong gawe halongangan do na luar biasa hinauli di parsoran terlumo bima gawe memuji do madok marsana ma debata dinarpani iba-ibana marhiti perjepangan ni Ratu Sabido Raja Salomo gabi marsana guarni di bata alanya dia kerungan bah longan do tutu rohani Ratu Saba alabui tumasai jojor-jojor jala uli di batorang si Salomo taring tuaka suku-suku bahkan di terbaik di luar di suku-suku ni 500 lebih gariada dada hola kapistaran nih na dipuji dia mei ratus era alai do bikin apa teh pahala duna do dipuji imahnya baik di bagas masih Salomo dipuji muse imah si panganan di mejana bahkan satu akan posona do tu partanggon lahun aku tujuh jahuba ola de jok gawe termali tontina manang tercengar imalani hebatna uhud madok di bagasan palidayunna ola do di dok tujulungi Raja Salomo yang gosatonga dangadong sungun baritani nadapo na di hutana dum baju bagaimana do Salomo ima ala hiba ni Raja Salomo apala otik pindupi lapatan na saat di mana mata sogo iba na galagi manung di bering bagi sido gami uji jalan di mana na masana di mata alan dia bakadungan memang masih sederhana do perjumpaan ini Raja Salomo do
Ratu Siba di Begasat Terputo. Apalagi sen dua kronika natacaha di Bidusio. Alin papalana bagas siya perjumpangan ta. Do debatan songon perjumpangan si Salomo. Do Ratu Ima sederuna bagas. Gabi dipuji debata nama ngalehum habisuhun tu si Salomo. Itulah mulut tidak dibintu-bintu sebelumnya Nabi nangidu di bata tu si Salomo ahadu mulut di bata ahadu di bata di mana ra sederhana tangan tabulu harus ni ima soalnya tidak disadar raja bidutuli nama dok habis syukur dong mungkin rahita songo tanyang ta songo nang pangido tagarupari di tanyang ta ragu bulan do tapangido hamorao hadu mau waso jabatan do akan narik kota yang tu pambengan ala yang ko si Salomo habis syukur dong hikmat itulah ubailna nakaningani di perjumpaan ni Raja Salomo do Ratu Sibai batu masai luar biasa no jalan humibat di do Ratu itu bana jolom nomor 2 ke pahala do ima alani haumyun nabi di mana ola di do akka pahala do akana naposong akana conot di mana akana mertua alania ba batu mabigi habis tarani Salomo mabigi puda mabigi akka habisu da bistarane do termasuk akka persuun lima ke habisu iman do ibara pola do diro mertua ma akana posong do akka paradu lapatanna do ibada gabi con mana mertua bahkan Ratu Siba makilala bibana nung dibigi habisoni gabi jol mana mertua alanya ala bui di bigi imana ditanya di mana habis taran do habisoni nasib bebata bagi Raja Salomo mahal mertusido dia mekar masaha porsiang tumasay tagudo tu puton ado nanain dohono na tuhita na parjulu nang dohono na tuhita ima asa parjulu sahali na ruiko di bagasan multa tabangi duma habisu itu na lor molonu ngahalap na bisu kita lang marpubus molonu ngahalap na bisu kita lang marliame molonu ngahalap na bisu kita niyo lapatan na dangbe gabi rapar ayalan na bisu na lakyan ima harap na di bagasan hata di bata talumuna dinam maringanan kita di habisuan na setuhata jadi habisuan ini itu sumbernya hamorau itu sumbernya dumau itu sumbernya pangkat ay mulunung nggak bisu kita tentu saja akan ini merbisu na kita gue gabi dapotan akka pasamotan dapotan daun nang yakka habis taran na mangiut na nang berenguta situ pukon di paingot tu hita ima bohabi hita gabi halak na mertua ikum gabi jolma na mertua do nak kain do halak na pajupang do tita itu benar nak kain dagubah pajupang au do amat tasya saira daruliau dihina dengan do di pasaran nami gimana ngerotan ketika Ratu Siba nak yang pajuppa dohot Raja Salomo itu lihat tidak di mana do tamu dipuji lapatanna di sini merasakan kebahagiaan terui ibana mertua dia mei kalau napo sone perone alinga ro mana halak na mertua di panau do dina dibigi dinaung takas ibana imana keng di jalo ibana akka hikmat do akka pasu-pasu. Masih dosa dan endo nanti kita songkala Kristen kita songon
akan apa sendebata iko bodo halak tarui marhiti perjumpaan ta gabela sohana ni umar pani ala gue dapat orang obar tulo manon debata langsung nama nutu iman sudidu hita manapunahon bisu nani leo ni Tuhan ini holan itu tulunga tapak ke bisu na siya Tuhan ini mabain halak mamuji jalaman da debata sutundo akka habis taran habis suna adong dihitai dan boy joroma buka kegawi oro juprohana alai diigil dosa kita tapakke ma habis suna dihitai mangurupi dong atta joroma masih holongan do terlumba mumban menyemangati apalagi akan namangat tu si taringo tuuhum taringo tu undang-undang taringo nang tuaka parwinotoan asa tapake mahabis yudo hamaloni laho meringankan lawa bain halak tarudi dohot masih urupan di bagasak kolong nasyakui ido na diigini turupuk tau kita asa nunga di barade di bata naho partu ita amin mau diate madihu ali Tuhan di bata marihiti atam nabadi amin.